Eesti U17 koondis võtab mõõtu Liechtensteini U17 koondisega ja kokku siis kolm mängu neil sel nädalal on osaleda ja seetõttu siis ka mängud temale, need mängud tema jaoks vahele jäävad. Karikavõistluseid, FC Vaduz kõige kuulsam kindlasti meeskond seal mängib praegu esiliigat, aga nüüd jälle Eesti tuleb ja nüüd on olemas ka, ei pane Šapovalov värava ees pallile jalga vahele, laseb Tarasenkovi lüüa ja kolmandal minutil saab juba Eesti koondis oma tahtmise ja kolm minutit, kolm lööki, üks värav, suurepärane algus siin Eesti U17 koondisele. Kiirelt võideti pall tagasi ja sealt mõlemad, vabandust, ainult Ohver, ei, mõlemad ikkagi, mõlemad mehed on ka siin olemas, aga sellest ju tul räägime jälle natukene hiljem, sest Daniil Kuraksin viib Eesti 2-0 juhtima 8. minutil. Ja tõesti võimas algus ja enam vähem nelja minuti kohta, siis tuli esimene kolmandal minutil, teine kaheksandal, nii et seda tempot järgides muidugi läheb siin väga, väga suureks saunaks. No see oleks muidugi uskumatu, aga vaatame siin seda väravat korda. Ja väga lihtsalt võidame palli tagasi, Koka paneb seal ühega kohe väravate ka, aga ja veel kord. Natuke see on siin Liechtensteini poisid liiad praaki teevad ja suurepärane soolo ja mida väravad Nikita Ivanov võtab palli ja astub rahulikult kahest kolmest mehest mööda ja keerutab vasakuga taha nurka ja esimesed Liechtensteini mehed on juba pikali ka ennast visanud meeleheitest ja ülejäänud laiutavad lihtsalt käsi ja sõimavad 11. Severin Schlegeli vigastuspausi eest ka minutike vähemalt juurde. Ivanov tõstab Šapovalovile, Šapovalov on nüüd väravaiga silmitsi, esimese võtab Strunk ära ja teise paneb Šapovalov kotti. 4-0 Eestile ja Šapovalovi värava tähistus on muidugi efektne. Neli kätte kõverdust, 4-0 ja neljas värav Šapovalovile ka Eesti U17 koondise eest. 40. minutil ka, nii et neli on teemas praegu. Ja Kääre proovib siin. Šapovalov mängitakse käega ja Šapovalov teenib Eesti koondisele penalti siin teise poole alguses 9. minutil. Šapovalov enda käärid üritusest on ikka tegelikult siin avapoole ja viimastel paistab see jääb vastaste väravaht Jonas Strunk. Ja väga kindlalt Šapovalov selle palli sinna ristnurka lajatab ja Eesti koondis pääseb 5-0 juhtima. Väga kiirelt sattus siin Liechtensteini väravat surve alla ja suurepärane sööt ustalt ja tuleb kuues ära Daniil Tarasenkov lööb oma selle mängu teise värava ja ustalt ikka fantastiline sööt. Kolmandal minutil tuli tal siis juba esimene Tarasenkovil ja nüüd 64. teine. Veel teeväli, nüüd Shane ja vasakul viidas ees ustale jooksu peale, usta jõuab pallini ja lööb ära. Usta paneb siin kontrast veel korraliku kirsi tordi peale 82. minutil, teisel üle minutil ja Eesti saab siit 7-0 võidu, kui viimased 30 sekundit veel asju ei muuda, aga Liechtenstein ise tahab väga kiirelt lahti mängida, aga vaadates neid Eesti poiste samme, siis siin läheb natukene veel aega, suurepärane kontrarünnak, teeväli, Shane, ürituse vist saab. Aga ei, kõik. Eesti võidab 7-0 selle UEFA sõprusturniiri esimese kohtumise Liechtensteini vastu.